Y aquí estamos de nuevo en cabina. Esta vez agregamos un controlador de DMX, porque acá arriba vamos a tener parlet y robóticas. Esas son beams a 230. Tenemos los controladores del audio, la hermosa Maki, y pues donde vamos a estar tocando, ¿no? Estamos actualizando ahí el Windows. Una Maki y un bajo poblado. Y acá otra pantalla y otros beams. A ver ahorita qué tal nos va, ¿no? Aquí se lo distribuimos con esta. Protejan su equipo, chavos. Este es uno RAM. Bueno, es de Sola Basic. Nosotros recomendamos mucho esa marca, Sola Basic, para reguladores y así. Y aparte pues tenemos acá los Gorilla y un formato. Ahí saluditos, a ver qué tal nos va. Voy a mostrar estas mini beams. Bueno, estas son de luz como de fondo. Aquí tienen 4 de estas y 2 cañoncitos. Estas sí son beams. Son Schalter también. Están bien nenas. Pero vean hacia estas. Unas 2 de estas. Y otras 4 de esas. Para este salón pequeño no. Más que bien. Están re bonitas, Aquí alimentamos. Tenemos la cabina. Y abajo es un cres. Y esta es cabinita. Es lo que se ocupe. Luego hay gente que trae presentaciones o así. Las ponemos ya en el DVD. Le damos el corte ahí para el video. Saluditos. Por ejemplo, chavos, ahorita estos chavos van a poner aquí sonorización para un pequeño violinista, formato tranquilo, ¿no? Y ahorita están batallando con microfonía de VHF. Esa microfonía pues ya está un poquito desplazada por la UHF. Como ven, tiene un poquito de distorsión y llega a presentar un poquito de ruido de interferencias. Así se oye como que chilla. En cambio con los UHF tenemos un poquito menos de alcance, pero al no estar hablando por el micrófono no tenemos ninguna otra interferencia. Así que mi recomendación sería que sí vale la pena invertir de plano en unos micrófonos UHF. ¿Vale? Ahí nada más les dejamos el tip. Y ahorita les muestro más imágenes. Bueno, sí, bueno, sí, bueno. Vean, con 2 Makis, son 2 Makis de las viejitas. Con eso es suficiente, neta, suficiente para llenar este pequeño saloncito. Ahí ahorita nos vemos.